gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket syempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Kakapsit! Ama! Ina! Kan anak ko ida! Kaya't ko ayunay unay. Ano da makita tayo iti dalan tayo ang nakawara a basura. Kas kuma iti karton, plastic, butilya, lata kenda dumapay. Ay pidutin tayo. Tay basura tayo iti dairanta pagbabasuraan. Wen! Nasayat! Nasken nga titinulog tayo. Para iti pagsayaatan ti barangay tayo. Kaya't ko anadalos ti aglawlaw tayo. Saan nga kaiwaran dagiti naginuman wenno anyaman nga ibasura tayo. Akas iti plastic cup. Ay, wag pa saw. Plastic nga spoon. Tinidor. Ken latlata. Isaw, pidutin tayo no adda makita tayo. Wen! Ay, wag, Kapitan! Wag, Kapitan! Very good! Kuna ni Kapitan, no adda ka no makitam a basura ang nakawara di taigid ti dalan, wenno kalsada, pidutem, samo ikabil iti sako ang nairanta a pagbasuraan iti igid ti dalan. Ay, adula amin. Isoda nga opisyal ti barangay takin trabaho iti dayta, tuyang. Ay na, awan ti kas iti agtitinulong tayo amin a bumarangay badong, tapno na dalos taglawlaw. No siya klaeng, saan ko at trabaho dayta? Trabaho dayta ni Parinteng. Patsimay na kita. Na, Marikwanan, ikanak man iti garbage bag mo dita. Apay aya, Maray. Nalabsak itay nga addan nakawara dita igid ti dalan a plastic kan karton. Anya? Adda pay naiwara ang naginumanda iti Diyos. Ay, basta inwara dalatan iti dalan. Ay, pidutak man, taikargak iti garbage bag. Sakon to ibasura iti pagbabasuraan. Ay, una yan aya ti tattao. Di daam mo ti mangi basura iti rugit da. Ay, kanayon kumat nga ibaga kadag iti gumatgatang nga ibasura da dagiti rugit da, maribanang. Natangkan nga rod ti ulo dagiti daduma a kabaranggayan. Wano, naggapuda iti sabali a lugar. Kat inwarada lattaditan dagiti basura da. Jak amu ah. Ayam, sino ngay kumati umay dito eh. Dagiti mo't lakabaranggayan tayo ati agiwarwara. Anya day tayo inuman niya o tataba daw. Energy drink, kwarog. Ha? Ay na. Anya ngay mo't day ta nga energy drink. Di mo amaw? Pampapigsa na ito, kwarog. Mabit lang ah. Tay porwak ka, di tayo igit ti kalsada na ito. Ala kayo tataba daw. Iparit ni Uncle Inting ti basta agibol lang latan iti basura iti gigid. Ay, adulamin nga mo ni Uncle Mau. Anya? Ibagam ka ni Uncle Mau, kundi dalos ka kanaw, kunam. Ngamsi ka, saan ba't nagdigdigos? Kunam! Yay. Day tate ko na na. Wanang kail. Nagkaroon da dya pare ba daw? Iso nga agiwarwara latan iti basura di tayo gigid ti dalan. Pagpungpung tutin na ka. Pay matamapanak iti ayan data pagsasawa. Ha? Anya nga iti aramidan nyo kinitatabadong angkail. Bakilakon! Yay! Pare ba daw? ni Kapitan. Hey!
Pare Badong! Ay, sus. Dong! Dong! Na, apa yan? Ay, rumor ka dito! Tagsaguta! Ta! Ta! Kapitan! Awan dito'y balay ni Badong. Jak amo tinapanan na. Mala dumanon ka pa'y tapno saan tang agpinpinukaw. Ay, sadin! Ay, sige! Agsubliak tulagay. Ibagam deta, kundi pare Badong. Sige nga raw, kapitan! Anya nga tamanin ayati saan daan nagkinaawatan. Apayakas jeti lang ni kapitan. Madlaw ko ket square mo tendag iti matana. Nembag tadakan ba daw? Anya ayati basol mo kin ni kapitan. Apay nga square mo tendag iti matana amang sapsapul ken ka. Anya, sapsapulan nak ni pare Inteng, tuyang. Na, apay nga katawa ka. Anya man ang kinaramid mo ken kuha na. Siguro akit, imbaga ni Kwaraw, tikunak nga ibagana kini Uncle na. Nga anya. Akong didalaos, iti masakupan na barangay. Ang, saan mo nagdigdigaw sa kapitan? Nagangdod tuya. Na, Para la iti day taabanag. Nasakitan tinakam mo, Inteng. Eh, swerte na. Tadyak na danon iji balayda. Ito, dalaing. No adda ni pare Badong, anya ti aramidem kan kuana. Bagkalat ti loko. Na, Jak kayat tikas jay at tao. Nagrugit ti panagniw-ngiwat na. Agasam, ibaga na pa'y akong didalusak ngam jak kanumat agdigdigos. Soron kun. ha? Katpudnomot nga men. Di ka agdigdigaws. May sakamat! Na, Imbis asak ti ayunam. Ngam di ka din pare ba daw? Apay ngamin, adi ka pa'y nag-asawa. anya ti kinunam, Inteng. Di takan. Inteng! Anya ti bagayo angkay. Nagsapa kayo mat nga imay. Nalipata mo. Kahit no itangaal daw, ti papantay pa nang ibulang iti basura. Ayunan niya. Itagayam nga aldaw ti panagbabasura kadag iti naurnong abasura iti igid ti kalsada. Eh, itugot mo man ti tricycle mo. Pagkargaan tayo, kadag iti sinako a basura. Wanang kail. Masapa tayo ang mapan. Tapno malpas adagos ti trabaho tayo. Kahit kalpasan na. Hindak to gumatang iti merienda tayo. Ijetirsin na ni kagawad kwanan. Hoy, hindi tama nang kail. Sige ang kail. Mabit lang. Inak-starten ti tricycle kaw. Umayak man gumatang iti orean niya mainom no adda, maray. Energy drink man na, hindi kaya't masawain ka ba daw? Wine, orean niya flavor, maray. Nasaya at naranaan kamit lang dito tirsina. Pare ba daw? Pare Inteng, apay ka day? Imbagam kanumit akong didalusak. Hanggang jakmit agdigdigaws. Ha? Ha? Kwa, pare. Di ka man agisum-isip. Ha? Di ka agsasao iti jak kayat. Ta mga nagsip nga ti panagkita. Kat bakilan ka na. Anya? No talaga matla nalalain ka gamit siya. Eh, apay nga raw, asan asikatin nagbalin a kapitan. Alam mo? Ha? Sa bagay, adamot punto ni Kapitan iti imbagana kan kakabadong. Isungag tungpal kalatan iti kayat na. Anya? No kuna nang awan ti agiwarwara iti basura di taig-igid, agtungpal tayaw. Kat no kuna nang agpidot tayo iti wara tayaw, aramidin tayaw, taiso ka nga rod ti Kapitan. Mas dawak mo't nga ba? Kanapan iti kinalaing ti bagbagana. Idinto ati saan na apanagdigos ti saritaan ko ma. Mas daawak mat kang kaakabadong. Panagdalaw si iti basura ti pagsasaritaan tayo dito barangay. Ang napanmatan iti saan a panagdigdigos ni Kapitan ti sarsaritaan. Ay na, Inteng, ammom ka de. Sikan ti pagsasaritaan dagiti kabarangayan tayo. Sana na may papan iti basura ang maiwarwara ti bagbagada. No di kahit ti saan mo apanagdigdigaws. Anya? Kasano ang napasamak ti kasta? Ay, sikakit di ah.
Nagkuna ngamen, amapan mo pa'y lasungatan ni Pari Badong. Gapulang iti panangibagana, asaan ka nga agdigdigos. Kay nagluko na gitan. Sa pala tinakita damay. Ay basol ni pare badong daytoy. No di kalakuman nagtagtagare, awan kumati parikot. Anya nga ita, sikan ti pagsasaritaan dagiti kabaranggayan tayo. Ibagbagada, asaan ka nga agdigdigos. Adan tumot aldaw na dya pare badong. Kimat lang ang hindi mababalas. Salbag na gito yung basura. Paiman takog-takog tarak ina. Tapno may pula daw damin, di ta kasamsamakan. Nalaingak mo gaya makumugtan. Di mayab damin, dagiti lata, kinkartaon. Iko na, paray. Ha? Pinutan nyo dagiti wara a basura. Saan kit akas tamapan mo kugkugtaran? Apay, di makalmanan aya di bulan, ha? Yeah! Na. Kasta, tirumbang ka na gitawara, pare. Isupay nga, awitan nga ipanibas basura. Talaga asadot ka. Di ka lamabain kin ni Kapitan. Mapanmuki din kugkugtaran ti anyaman ang makitam di taigit ti kalsada. Lata, karton, plastik kanda dumapay anakawara. Imbes kumakit di apidutam, taikabil mo ijay na iranta a pagbasuraan. Naimbag tadi nakakinabil ni Kapitan. Ay, adayo ang mapasamak na ita, tuyang. Kabutang nak ni parinteng, tapno ang maum. Kasanaw, kat nakita na tikinalain ko ako mugtar. Nagpigsa ko naman. Kas kalaag mauyong, Ay, laklakayan kan. Ay pagta nagtip-tip-pilan. Tando saan? Nabakal ko na dya pare badong. Ha, Nagalas na ramin na. Imbis apinutan na dagiti lata. Uno na kita kaiwara a basura. Kugta-kugtaran na din. Ay, nagalas na ramin na. ay, una yan ti kasta. Paspasin siya klagarudan. Kas jay manan, ti pakpakita na kanya. Bye-bye amon. Tinasken, saan nyo apadak kalan ti basit la abanag. Tadi kat umanay day ta apag-apaan nyo. Kanya nga tati aramidak iti dia jata. dahito iti para kada kayo akarton kinlata. Ada manan basit na karton na nakawara ditaw. Kung tarak iti napigsa. Tapno may pula daw iti kasamakan. Kit saan ang makita ni parinteng. Tatabadaw! Sana kalaban da kita basura, tapno kugtaram. Pidutam kit di Kat ipan mo iti nairanta pagbasuraan. Ay, lumabas ka kadilayan, kwarog. Di nakbibiyangan ditaw. Ang mga nusikapay ti makugtarak. Panaw! Yay! Laklakayan na siga-siga day dya tatabadaw, ang kalinteng. Eh, bayam lang ko rin. Tada na panunot ko, tapno agnakam na dya pare badong. Anya nga day tanggal. Ibagamon at tulungan ka. Muin. Naskin nga min ama ikan iti leksyon da dya ata. Sino nga tamad ti imay nagiwara iti karton dito igid ti dalan nga agturong iti balay may kinituya? Anda pa'y mananijay. Uray lata, anda. Oy, badaw! Anya tikit kita dita. Agsarsari madeng kamo dita dalan. Kit kita nga ron ti dalan tatuyang. Aday may nagiwara iti karton kan lata ditoy. Ay, nagkargaan da siguro da ita iti balon da. Idi kuan, imbel lang dalat taditan. Nala, ano sa mun apidutan, taipan mo dita pagbasuraan. Ay saanin tuya? Mapanugak lang amang pidpidot ka na kita. Kastoy ti rumbang iti imay nagiwara iti dayta. Mabitlang, talag ti bilaw. Na, anya nga itaramidem. Kung tarak iti nakapigpigsa, tuyang. Tapno may paladaw da iti adayaw. May isa, dua, talo. Anday ka! Ti
Nagsakit tuyang. Saan mo't anay paladaw ti kartaw? Anay nga, tisaka. Ay, lintagan pare. Basol ba? Nagkunang amin akong taram ti kartaon. At nung nakasulbong iti may sapong dulda jay. Ano sam tanadang ti ramay ti sakam. It works, Uncle. Anya nga it works, kwarog. Anja, kung taram to pa, dagiti makitam ang nakawara. Ay, saanan pare. Ano sa ko napidutain? Nadidigrak matin pare. Ay, anay. Nasayaan. Ita, agnakam kan. Ay na, tatabadong! Ti basura wanuwara kat pidutan. Saan kat akugtaran? Nasken ngamin at tumulong kamat iti panagdalos ita baranggayo. Tapagsayaatan nyo matlaang. Ala sige! Ditang tinagdibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dento agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo, anay! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.